Bheil trioblaid agad agus feum agad air beagan taic? Do dhithis chan e riamh leam, sgeama mun cuairt ann am Blame. Hey, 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 càirdean anns a' Bhlame. Èigh air na bràithrean cuideachail, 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 càirdean anns a' Bhlame. Aon latha bha Mèarag a' coimhead a-mach chun an fhàsaich. Bha i an-còmhnaidh a' smaoineachadh cò ris a bha an còrr dhen t-saoghal coltach, seallaidhean nach fhaca ise riamh. Wow! Mhèarag, an robh thu math gu leòr? Ò, tha, a Ghilleasbaig. 'S ann a thàinig thu orm gun fhiosta. Dè bha thu a' coimhead? Ò, bha mi a' feuchainn ri sùil a thoirt a-mach air a' chòrr dhen t-saoghal. Ach chan eil mi a' faicinn càil ach fàsach. Seach gur e post a th' annamsa, tha mi air tòrr dhen t-saoghal fhaicinn. Dha-rìribh? Seadh, bho dhealbhan air cùl chairtean. Ò, seall air a siud. 'S e an tràigh a tha sin. Wow! Cha b' urrainn do Mhèarag gun a bhith a' smaoineachadh mun chairt a sheall Gilleasbaig dhi. Bha i a' coimhead cho brèagha agus cho eadar-dhealaichte bhon an t-saoghal aice-se. Halò, a Mhèarag! Tighinn a ghabhail bracaist còmhla rinn? Ò, madainn mhath, a Bhàcain. Mòran taing, ach cha chreid mi nach aoraich mi an seo. Dh'aithnich Bàcan nach robh i ann an sunnd. Cha robh e coltach rithe bracaist a dhiùltadh. A bheil càil a' cur dragh ort, a Mhèarag? Och, chan eil fhios agam. Tha mi cho dèidheil air an àite seo, an tuathanas, an obair, a h-uile rud. Ach chòrdadh e rium seallaidhean eadar-dhealaichte fhaicinn. Àite nach eil cho cunnt. Dhèanadh tusa a' chùis a' dol air làithean-saora. A bheil thu dhen bheachd? Tha Bàcan ceart, feumaidh sinn uile feadhainn a' falbh uaireannan. Ciamar as urrainn dhòmhsa falbh? Furasta, bheir mise sa phlèan thu, 's thèid sinn chun na tràghad airson latha no dhà. An tràigh? Seadh, agus cuidichidh mise thu faighinn do bhaga deiseil. Mìorbhaileach! Mòran taing! 'S e do bheatha. Tha sinn an seo airson do chuideachadh. Cha robh trioblaid sam bith aig Mèarag baga a lìonadh, agus bha sin a' dèanamh uallach do Bhàcan. Cha chreid mise gu bheil dùil agad tilleadh, a Mhèarag. Chan eil sinn ach a' dol a dh'fhalbh airson latha no dhà. Ach 's toil leam na tha seo, a Bhàcain. Dh'fhaodadh gum bi feum air. Halò, a Mhèarag. Halò, a Bhàcain. Hi, Nèill. Halò, Nèill. Ò! Dè tha thu ris? Tha mi a' cuideachadh Mhèarag leis na bagaichean aice. A bheil thu a' cur cùl rinn, a Mhèarag? Chan eil. Tha mi a' dol air saor-làithean. Pinc no liath, dè ur beachd? Pinc. Ceart. Bheir mi leam na dhà, dìreach airson a bhith cinnteach. Ò. Ah. Gu dè tha gan cumail? Ò. Ah, fuirich, seo Bàcan. Ò, tha cuideam agad an sin. Ò, tha. Feumaidh mi cuideachadh gus a thogail air bòrd. Càit a bheil Mèarag? A' lìonadh baga eile. Ach a bheil fhios aice idir nach eil sinn a' falbh ach airson latha no dhà, a Bhàcain? Tha, ach tha ise a' smaoineachadh nach eil aice ach glè bheag. Cha tug e fada gus an d' fhuair Frangan is Bàcan a-mach gun robh feum aig Mèarag air a h-uile nì a bha i a' toirt leatha. Carson fon ghrèin a tha thu a' toirt leat do leabaidh? Tha i cho cofhurtail. Chan urrainn dhomh a dhol air saor-làithean às a h-aonais. Ceart. Mu dheireadh thall chuir Mèarag crìoch air a pacaigeadh agus bha a' phlèan deiseil, ach bha aon trioblaid aca. Innis dhomh, a Fhrangain, ciamar a tha thu fhèin is Mèarag a' dol a dh'fhaighinn a-steach dhan phlèan? Chan fhaigheadh tu paidhir bhrògan eile air bòrd, a Fhrangain? Halò, Anndra. Ciamar a tha sibh? Hi, Anndra. Cha robh dùil againn ri càil an-diugh. Chan ann dhutsa seo idir, ach do Mhèarag. Tha, chan fhaigheadh luch air bòrd na plèana sin. Tha mi an dòchas gu bheil àite agad airson seo. Cooey! Cha robh guth agam air a' chorra, feumaidh mi srùbag a' chiad char sa mhadainn. Hi, Anndra, crogan fònairean! Sgoinneil! Bheir sinn leinn iad air eagal 's nach bi gin aca far a bheil sinn a' dol. Tha mi a' faicinn gun tug thusa gu leòr dhiubh leat co-dhiù. Thuig iad uile dè dh'fheumadh tachairt. Dh'fheumadh Mèarag cuid dhen a bh' aice fhàgail às a dèidh. A Mhèarag, a bheil thu idir dhen bheachd gu bheil cus agad leat? Tha feum air a h-uile nì. Chan eil e sin air fhàgail air bòrd dhuine ge-tà. Ò, uill, dh'fhaodainn feuchainn ri rud no dhà fhàgail às mo dhèidh. A bheil dha-rìribh feum agad air a seo? Uill, tha fhios agad gur toil leamsa gnothaichean a bhith glan. Ceart. Chì mi dè bhios an adhbhar agad seo a thoirt leat, a Mhèarag. Tha e gu math cofhurtail. Carson a tha an dealbh seo nad chois? Cha b' urrainn dhomh sin fhàgail às mo dhèidh. Tha mi cho dèidheil oirre. Mar bu mhotha a bh' aice ri fhàgail às a dèidh, 's ann bu mhotha a bha i gan ionndrainn. Bha an cianalas air Mèarag. 'S cinnteach gu bheil rudeigin as urrainn dhut fhàgail às do dhèidh. Frangain, coimhead. Dè tha a' cur ort, a Mhèarag? Ò, chan eil fhios agam. Mar as motha a tha mi a' smaoineachadh air saor-làithean, 's ann as motha a tha mi a' smaoineachadh air an dachaigh. Tha mi a' dol ga h-ionndrainn. 'S toil leam a bhith seo aig an tuathanas. 'S dòcha gu bheil e cunntach, ach 's e mo dhachaigh a th' ann. Bheil sibh gam thuigsinn? Seadh, nach eil thu airson a dhol air saor-làithean a-nis? Tha, ò, tha. Ach bidh mi ag ionndrainn an àite seo. Carson nach tig sinn dìreach air chuairt sa phlèan, ma-thà? Deagh bheachd, a Fhrangain. Dh'fhaodadh Mèarag na seallaidhean fhaicinn bho shuas an adhar. Dè? Mar an tuathanas agus an tobar? Seadh, tha iad gu math eadar-dhealaichte bho gu h-àrd. Agus bidh thu air ais ro àm saidhbireach. Am bi? Ò, math fhèin, nì sinn sin. A-mach leinn, ma-thà. Dh'fhalbh Mèarag ma-thà air a cuairt os cionn an fhàsaich. Cha tug i na h-uiread leatha, dìreach an camara airson dealbhan fhaighinn, agus an coire. Uill, cò aige a bha fios? Falbh le na plocan, a Bhàcain! Tha na plocan air falbh, a Fhrangain! Fosgail an geata! Tha mi ga fhosgladh. Cuir uisge air na planntaichean agam, a Nèill. Deagh thuras dhut! Gu dè tha mi a' dol a dhèanamh leis na tha seo, a chrogain phònairean? Chan eil fhios agam. Chumadh sin biadh ris a' bhaile air fad. Gu dearbh chumadh. Wow! 'S e an fhìrinn a bh' aig Frangan agus Bàcan. Bha am fàsach gu math eadar-dhealaichte bho shuas gu h-àrd. Chunnaic Mèarag cho sònraichte agus a bha a dachaigh. Fàilte, Mèarag, gu dearbh, fàilte ort. Faca sibh mi a' smèideadh. Agus mise. Chuir mi uisge air na bhusan agad. An do chòrd an turas riut? Wow! Cha b' urrainn turas na b' fheàrr a bhith agam. Bha Mèarag air a dòigh a bhith air ais dhachaigh còmhla ri a càirdean, gu h-àraid agus iad air barbecue a dhèanamh dhi, isbeanan agus tòrr phònairean. Cò ris a bha e coltach? Dè chunnaic thu? Ò, bha e àlainn fhèin, a Ghilleasbaig. Thog mi dealbhan dhut. Ò, taing dhut, a Mhèarag. Le bhith a' faicinn na h-àiteachan air an robh i cho measail bhon adhar, thug e sealladh eile do Mhèarag air an fhàsach air an robh i cho dèidheil, agus thuig i nach eil àite cho math ann ri do dhachaigh fhèin.